Soalnya kalau yang kita lihat yang di YouTube semua kakinya pasti yang angka satu titik tidak kayak yang ada waktu ya. Tapi dia punya ciri khas, dia terbang tuh sambil bunyi. Iya, terbang sambil bunyi. Ini kayak beranjak kan. Kalau kita taruh atas kami bunyi terus dia, cuma karena ini mendung ya, mendung ini sama aja kan, layu-layu juga kan panas sudah. Tapi ini biarnya sering minta panas. Panas. Iya. Iya. Nah, gitu. Iya. Filmnya kecil. Pengen, ini kan nggak boleh naik di atas. Kita nggak naik di atas. Taruh di rumah sambil nggak makan ya udah diam. Kalau pagi kan sampai jam 11 nih,
Iya, gini. Gimana?